Asiarandal ydw i, freestyle y pêl-droed proffesiynol. Chi eisiau dysgu tric newydd? Gwiriwch hwn. Fflic y sodlau. Tric bach freestyle hawdd i gadw'r bêl o'r llawr. I ddechrau, roli'r bêl tu ôl i'r droed ti'n defnyddio i gicio, ac yna flicio'r bêl fyny'r goes efo digon o bwer. Tro yma, fyddai'n dysgu sgiliau newydd i chi wneud gyda ffrind. Barod, Leah? Barod. Fi yw Leah Griviws, freestyler proffesiynol. Ac mae fideos freestyle Leah'n denu mwy na 600,000 o ddilynwyr ar TikTok. Gwiriwch hwn. Fflic yr enfys. Flicio'r bêl fyny rhwng y coesau. Coda'r goes ti'n ffafrio ar ho flic i'r bêl dros y ben efo sawdl y droed. Ac yna rhed ar ôl y bêl.